Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Saya Lukman Surya. Pakaian ungu bukan kelabu, tapi warna-warni. Warna-warni seni budaya yang ada di Pakuncen, Patian Rowo. Hari ini, malam ini, tanggal 18 September. Kita semua dari peserta kirap tanggal 20 mengadakan gladi bersih malam ini di Istana ya, atau Sentono, Desa Sentanan gitu. Nah, di belakang saya ini teman-teman sesuai dengan perannya masing-masing yang akan memperagakan besok tanggal 20. Dan ini diinspirasi oleh Komandan Kodim 0810 yaitu Bapak Letnan Kolonel Arhanud Sri Rusyono yang telah memberikan inspirasi bagi saya, bagi teman-teman, yaitu menghidupkan kembali seni budaya, tradisi yang ada di Indonesia ini untuk menolak atau mereduksi paham radikalis. Jadi paham radikal atau paham yang tidak suka, yang memecah belah akan terkikis, terkurangi oleh gerakan-gerakan atau tindakan kegiatan-kegiatan yang akan dilakukan oleh warga Kuncen Patian Rowo ini. Terima kasih, semoga bermanfaat. Semuanya akan mengikuti jejak kita bersama, menghidupkan, menumbuh kembangkan tradisi budaya yang ada di Indonesia, khususnya di Jawa, khusus lagi di Patian Rowo Pakuncen. Selamat menyaksikan nanti tanggal 20. Juga pesan bagi Bapak Kolonel Purnawirawan Budi Priyono, ini teman-teman mengadakan gladi bersih. Nanti persiapan teman-teman yang dari Sambernyowo, dari keluarga besar Yayasan Tumenggung Kopek, dari beberapa kabupaten di Jawa Timur dan di luar Jawa Timur nanti akan tumplek-blek ke sini. Saya sebutkan mulai dari Cepu, Blora, nanti ya Kudus, Jeporo, dari Sidoarjo, Mojokerto, Surabaya, Tulungagung, Trenggalek, insya Allah akan datang ke sini semua. Ya, selamat menyaksikan. Sekar sawur, nggih. Begitu nggih. Nggih. Ini sudah menempati posisi. Nggih pun niku wau jenengan kan begitu jane ya lapo-lapo gitu nggih. Kunci mengikuti adanya pengambilan niku wau nggih. Belakangnya. Mengikuti wau. Mulane tak gendane sing ngarep sih. Ben ero. Teman mau mengikuti di belakangnya. Iya, ya. Ya.